Este pequeño cachorro de león estaba muy hambriento, necesita un poco de leche, pero su madre se lo niega. Apenas el cachorro se acerca, la madre empieza a rugir, advirtiéndole que se mantenga alejado. Incluso se acercaba con sus hermanos y lo evitaban. Parece que este cachorro no les cae bien. El bebé decidió ir a buscar agua a un río, pero quedó atrapado en una cuesta empinada. Empezó a rugir pidiendo ayuda, pero nadie de su familia lo ayudó, hasta que una persona lo rescató. El cachorro estaba muy lastimado y desnutrido, así que decidió llevarlo a casa, en donde lo alimentó y le dio el cariño que necesitaba. Ahora la vida de este felino cambió y tiene todo lo que soñaba. Pasaron mucho tiempo juntos que el felino reconoció a esta persona como su padre.